It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I wanna shop, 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 shopping. It's my life. Money, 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 money. Yeah. Sulam sari sarang tujuh baju pasti kuntiang ke antara jo oleh kandung oleh sana di dalam kari kami menyambar sama kari yang berjajaran oleh kandung oleh sana ya dua bulan sampai berdua kan dua bulan puji tubuh cewek asal sarang kesambar sampai datang dari bawah anak kami ale menanti jadi ala sirih kata lagi nang tak salah hati ale menanti oleh kandung pada sana ambil rambutan adalah rambut emas agoni ambo unjuk salam ju sambah sambah tau unjuk ke urang rami pandang tarandang dalam jurami bahati sanang sanak dirantau jawablah salam dari kami assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sairiang balang jo barabah barabah lalu balang mandi sairiang salam jo sambah lalu salam kembali di hari sehari nanko menunggu patang nan jo siang nan di hati Allah tibo nan ditunggu Allah datang burung sinurak burung sinuri manari-nari di ateh pamatang sirih galak pinang manari mancalik carano nan lah datang tanam sirih nan jo tabu udang tanam karakok di halaman cabiaklah sirih gatoklah pinang salailah rokok kapamenang
wabarakatuh. Marilah kita saksikan tari indah oleh Arif Fareh remaja Lurah Aceh. Bukannya hijau pandang tajam di Kami menyanyi tari Ampun